Byari ibintu murambona akavuga nti iyi ni laboratoire, ntibyakozwe n'umuntu, ntibyakozwe iyi ni laboratoire, ni za ncabwenge zanka gukora ibikorwa by'iterambere, mugabo ubwenge bwo kunyonora, kurondera ingene biba, n'ibikoko, n'ibikoko kabisa. Ubwenge barawufise, nca idayimoni. None ko bafise ubumenyi, reka je ndabaha akarorero nk'umuntu ashobora gutunganya umugambi wo kwiba amadevize mu gihugu, akabibona n'ingene bizoshoboka, akabipanga neza, akagenda akabwira BRB: "Mpa amahera, ngira nje kwemporota iki." Uwo muntu, iyo sosiyete ntigera yemporota no kwemporota, akamenya yuko ayo mahera bazoyatransfera kuri konti yiwe i Dubai, kuko azi ko Dubai ari paradis fiscal, agaca agenda agacatora mu ivarisi, agaca yazana, agaca yagurisha kuri marché noir, agaca urumva uwo mudandaza nawe yaguze wewe yemporota, agaca yasubiza muri BANCOBU, agaca asaba BRB isubire gutransfera ya yandi nyene yabaye fake. BRB niyo yatransfeye, igaca isubira ikayatransfera ubugira kabiri, igasubira ikayatransfera ubugira gatatu, kuko n'uwo wundi acayazana mu mufuko, akayazana hanyene. Aho nta bwenge burimo, aho nta bwenge burimo. Kumenya ayo matriki, kuvuga uti je mfise umugambi wo gusambura igihugu. Gusambura igihugu rega soko kirasa gusa. Abantu benshi bazi yuko umurobera ari urasa. Igihugu gisambuye mu butunzi, ubu gisambuye kandi kirahenuka. Aha murazi yuko iyo duhumiriza gatoyi twojanye ikiroro c'amahera tugiye kugura ibitunguru hajya kuri koteri. Aha mwiyumvira iyo duhumiriza gatoyi ko mutogiye mubona ugiye kugura intore kuri koteri bakubwira ngo ni amadolari 2, ntavuga amarundi. None uwo muntu yatetse uwo mutwe wo gusambura Uburundi kugira ngo butembagare burundu, nta bwenge agira. Ivyo yavyiyumvira umunsi umwe, yaragiye muri laboratoire, baricara baravuga bati: "None Uburundi twabutembagaza gute?" Kugira ubutembagaze, utembagaza ubutunzi, kuko kurasa byatunaniye. Bararaba bati: "Abarundi tubaravye ingene bameze, urwo rugamba bazorudufasha, indongozi zizorudufasha, tuzoca aha hose bazorudufasha, reka rero turutange." Baca barazana plan. None ko baza bakakubwira ngo kandi reka nawe woronkamwo umukate mugabo, ese ko bavuga ngo aha nawe woronkamwo umukate mugabo, nawe ugaca uvuga ngo ni sawa, na tubikore gute? Agaca guha ya plan yose, nawe ugaca uja. Nari ntimuzi vyabaye mu bindi bihugu, murabaza muri Zimbabwe ntibakoze inoti y'imiliyari 3 zagura iki irigi irigi rimwe, inoti y'imiliyari 3 ikagura irigi rimwe, gushika aho babona muri bisi ufata umuganda nk'ubu ukawusoza ukamahera ukariha, ntaharura akarundaga. Hano ntibyagira bibe. Aha amazu ngaha mu gisagara ntimwari musigaye muyacira mu madolari, twumvikana aho ni ikinyoma. Amazu ngaha mu gisagara, maire de la ville sivyo aravyemeje, aha mwari musigaye kuvuga ngo inzu n'amadolari, ni ukuvuga iki? Yari yahindutse amarundi, amava ko ata plan iri. Gufata ukavuga uti jewe nzokwemporuka ibingano ivy'imiliyoni 15, bakayagukubita, ugaca uzana ivy'imiliyoni 3, 12 ugaca uzizana kuri marché noir. Aho nta mutwe urimo, twumvikane. Erega jewe ndabibabwiza ukuri, umuntu ugasanga ngo ni miliyardere, ngo afise miliyari, agaca agenda aragara akagara, afise ibijipe 50, ngo ni umugabo. Ubugabo bwahehe? Uri shetani.